plaub hau daj los tseem npab noog, tsis txhob nco qab kaum like kaum share kaum tiv tam pub rau kuv thiab, ua tsaug ntau. Niam, koj ncaws los? Kuv hlub koj dhau los. Wb twb muaj tub hauv ces ntxhua lub tub hauv mas, thiaj mus ntxhua hauv tub hauv. Koj txiv, kuv xav hais tias ntxhua qhov no xwb no. Wb twb muaj tub hauv ne, yuav mus ntxhua hauv tub. Tuaj mus ntxhua hauv tub na. Ntxhua no lawm. Ntxhua tej no koj ntxim hlub li. Koj niam, ua koj ntxhua koj nyuam qhuav tub koj ntxhua no los? Es koj twb kom kuv ntxhua li no ces ntxhua hauv tub ces hais tsis ntxhua li no xwb mog. Koj kom ntxhua li cas? Kuv tsis kom koj ntxhua li no na. Es koj kom kuv ntxhua li cas? Es koj twb kom ntxhua hauv tub ces kuv tsis coj cov khaub ncaws coj cia no ntxhua mog. Koj niam, saib nkaus koj twb tsis pab noj thiab, plaub hau los zam ho tsab nyuag nkaus twb yog ib tug neeg ej zoo nkauj kawg thiab ua cas txhua khaub ncaws ntxhua no thiab tiag. Kuv hais mas ntsia fais no lawm ces koj ntswj lub no na. Tso dej los rau hauv no, ces koj mam ntswj lub no ces nws ntxhua nws xwb na. Tsis txhob koj ntxhua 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 no hauv tub no na, kuv kom koj txhua lub cav tub no ntxhua wb cov khaub ncaws no na. Koj li thaj laus ntawm ko na, koj twb tsis qhia kuv tias muab tej no ntswj ntswj li no thiaj li ntxhua tau, koj tias kom ntxhua hauv tub ntxhua hauv tub ces kuv nqa khaub ncaws no ces kuv tsis coj ntxhua no mog. Twg kom koj hais tsis meej rau kuv. Koj niam, tsis nco qab qhia koj os. Kuv los kuv qhia tsis meej rau koj thiab ces fais los twb ntsia saud lawm. Nyem dej no ces tso dej ces cav ntxhua cav, nyob tom tsev no ib pliag rov qab tuaj xauj zoo ziab, nqa mus ziab. Lawv kuv pab ntej os. Cov tus thab laus ntawd mas tus twg hais tus twg hais los yeej hais no hais, tsis qhia kom meej li no xwb. Tus cas nrog nws ua neej, ntxhua tes los sab, cia muab cav no ntxhua, nyob tom tsev tsis tuaj nqa mus ziab xwb.